Malawi Today. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi pano. Ena nkomadaba kuti kodi nkhani imeneyi nde yayambira pati. Malingana ndi mmene ife timapangira kafukufuku wathu pena umatha kungopezeka kuti wakumana ndi information ina yofunikira kwambiri imene imafunikira kuti tigawane kuti tizikhala tikuyendera limodzi. Anthu ambiri amakhala akumapereka nyota zambiri kwa ankaka kuti amenewa ndi amene anagwira chipani cha MCP. Koma ine nditha kukuwuzani nena kuti ngati kuliso munthu wina amene anapanga contribute kwambiri kuti chipani cha MCP chigwe ndi mkulu amene Nkaka. Izi zikubwera chifukwa chano. Iwo ali secretary general wa chipani cha MCP ndi amene ankakana kunena kuti kunalibe mgwirizano uliwonse wa Tonse Alliance. Koma pamene olemekezeka a Chilima adanena momveka bwino pamaso pa anthu kunena kuti komanso tutengera zinthu zabwino anthu ndi Malawi amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025 koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ndithu izo ndi zimene zinali zodziwika. Koma taonani mmene ankaka adayankhira zokhudzana ndi nkhani. Brian Banda atawafunsa. Ifani naona kuti my emotions anali high ndiye timwere madzi kuti mwina tikamwa madzi mu chikumbumtima chikutsutsana. Kulakwa kutero? Kulawitsa. Evi? My emotions anali high. Naona kuti anali high. No, we were very excited. Oh, you were just excited. Yeah, we were just excited. Chipani chanu chidatuma achakwera kuti ukuso ayute mwana auza Chilima kuna kuti mukakambirane zimene mukambirane kumeneko ife tigwirizana nazo. You gave them powers of their attorney. Ndipo agreement between MCP and UTM idasayinidwa. Equal partners. Brian, mujana nena kuti imene itiyenzeke chifukwa pano mwina ndinena kuti mwina imene munena kuti inasayinidwa ndi kuti kope yake imene ikadali njira kuti ndipeze ku office ngati secretary general ndi mwina sayambe nkulankhula kope yake fwa ndiyamba agreement munena pali masignature ine ndi custodian wa any documentation imene yomulibe ndi mwina ndanda kuti ikadali njira ikandipeza kuti lero limenelo ankaka lero nanga si program tupanga lero nanga ende ndikufunsa kuti lero mungankhule zimene lero mmene tupanga program zidasayinidwa 4 years ago ndiye mukana kuti ikupeza zikhozotheka nthawi inato ukatumiza kalata ina imatoteka 1 week ina kalekale chetu kutumiza makalata ina imatotenga 3 days ina imatotenga 1 week ina itenga 1 month isanafika zoti Chakwera Joyce Banda anasayinirana zimenezo zakuluakulu zimenezo nditi zisiye kaye mwina ndikafuse kaye kuti mkhozo ndilola kuti ndikhozo lakukhula pa izi fa ndiyambo kambirana za anthu amene ine sindali nawo pamenepo kuti pamakambidwa zakuti so pamene tikumaliza imene iyi yes zoti Chakwera atsogola ulendo uno Chilima achita 2025 imene yonso tayedzeka. I respect your position. Yes. Fusolanga lakuti koma mudzafuna anzanu 2025 kwa basi kwambiri kwa mwino simudziwa zimene zikuchitika chifukwa ndale timachitira kuseri simudziwa zimene zikuchitika kuseri mukhana uli ndekande tingoyedzeka kaye tiyedzeke kaye ndale si zimene mmaona msanasana ino ayi ndale timachita usiku timachita usiku ndale. Munthu amene ali ndi nzeru komanso oganiza bwino komanso munthu amene ali wamkulu kwambiri atha kuona ndi kumva kunena kuti anthu amenewa anali akudziwa bwino kale za chisogolo cha mgwirizano umene uja komanso chisogolo cha Chilima. Mutha kuona bwino ndi kumvesera bwino m'mayankhulidwe a Nkaka
zisenza zonena kuti samafuna kuti aziyankhula zokhuzana ndi mgwirizano umenewu chifukwa m'maganizo mwawo munalibemo kapena kuti kuchipani chawo mgwirizano umenewu sankaudziwa. Nde zambiri zimakhala zikuchitika komanso zambiri zimakhala zikupangidwa. Mwina ino mutha kuona kuti pamenepa zinthu zimayenda motere. Ngati mwasangalasidwa ndi video imeneyi, subscribe, like, share, komanso osayiwala kupanga comment timve maganizo anu kuti nkhani imeneyi mwayiona bwanji. Ino ndi Malawi lero, kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse takhalani pomwe. Kupusa kuna kuli konse kumeta pusa ndiye ngati anthu afuna mgwirizano usinthe anene. Komanso ngati tikuona kuti mgwirizano ndi osafunikira tisachitenso kudikira mpaka na 2025. Kandi 2022 yemwe uno kaya 23 tigwirizane kuti mgwirizano uja wathapo. Koma ukamatha chifukwa chonena kuti boma lilipo linapangidwa pamaziko a mgwirizano umenewu, ndiye kuti tizipita kuzisankho zokasankha president. Sizingakhale zoona kuti tizipitirira pamene mgwirizano ndi umene unabweretsa boma ili. Tikaona kuti sizingathe kupitiriza kugwira ntchito limodzi, ifeyo ngati UTM ndibwereze sikuti apa tikutuluka apo yayi. Palibe chifukwa ili ndi lathu boma litinapanga nawo. Amakati genda kuphalombe uko timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli. Amakati letsa kupanga misonkhano kumachinga timakafunafuna mavoti a boma lake limeneli. Pa chifukwa chimenecho ngati tikufuna kuti mgwirizano uthe tikhala pansi tigwirizane.